أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم. ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض. ولا يؤوده حفظهما. وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد. ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد. لم يلد ولم يولد. ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد. ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. من شر ما خلق. ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. من شر ما خلق. ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. من شر ما خلق. ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. ملك الناس. إله الناس.
شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله لا لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. رب أسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده. رب أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. رب أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم عافني في بدني
اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت، اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر، وأعوذ بك من عذاب القبر، لا إله إلا أنت، اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت، اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر، وأعوذ بك من عذاب القبر، لا إله إلا أنت، اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت، اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر، وأعوذ بك من عذاب القبر، لا إله إلا أنت. اللهم إني وهو السميع العليم، رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا، رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا، رضيت بالله ربا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. InsyaAllah, sebelum kita mulakan majlis pada pagi ini, kita buka dahulu dengan bacaan umul kitab Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.
InsyaAllah pada hari ini kita akan sambung dalam majlis ilmu yang bertajuk Menggapai Ihsan. Kitab yang akan dibahas, kitab Mutiara Minhajul Abidin oleh Syekh Sidi Raja Ahmad Mukhlis. InsyaAllah. Kepada penonton-penonton yang berada di FB Live, boleh sharekan link kepada kawan-kawan. Semoga semuanya mendapat manfaat. Dan insyaAllah, Syekh. Okey, okey, insyaAllah kita serahkan majlis kepada Syekh. Tafadhol. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa afdalu salati wa atammu taslim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril awsari wa diyaiha wa ala alihi al-adhar wa ashabihi al-akhyar wa ala man ala darbihi sar ila yaumil mahsyar. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wahya assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pada pagi ini kita menyambung semula sesi pengajian kita menggunakan kitab ringkasan bagi Minhajul Abidin. Cara Minhajul Abidin. Setelah sebelum ini kita bahaskan berkenaan dengan akhobah yang kedua, iaitu akhobah taubah. Hari ini kita menyambung pada akhobah yang ketiga, iaitu akhobah awa'iq ataupun akobah pendakian rintangan-rintangan. Pendakian rintangan-rintangan. Ataupun halangan-halangan. Pendakian yang ketiga, halangan-halangan. Jadi setelah seseorang itu menyempurnakan pendakian taubatnya, pendakian yang kedua, maknanya pendakian taubat itu ialah pendakian yang kedua. Mula-mula orang yang berjalan dalam jalan ibadah ini akan melalui pendakian yang pertama, iaitu pendakian ilmu. Pendakian ilmu. Setelah itu sampai kepada pendakian yang kedua, iaitu pendakian taubat. Jadi bila orang sudah ada ilmu, barulah dia akan memulakan perjalanan yang sahih, perjalanan taubat. Sebab itu kita lihat mungkin ramai orang yang terkesan dengan ataupun hijrah
ramai orang yang berhijrah tetapi tidak melalui perjalanan yang betul. Tidak melalui perjalanan yang betul. Sebagai contoh, dia tidak berilmu dalam melakukan apa yang dia lakukan. Ya, maka dia secara surahnya dia akan nampak perubahan, tetapi dia tidak mengubah secara dalaman. Dan perjalanannya ialah perjalanan perubahan fizik atau perubahan surah, gambaran sahaja. Kerana dia tidak ada ilmu untuk berjalan di atas jalan ibadah. Dan dia tidak tahu akidah yang sahih. Dia tidak tahu amalkan syariat Islam yang sahih. Dan dia tidak tahu bagaimana akhlak-akhlak Islam yang sahih. Jadi perubahannya ialah perubahan penampilan berbanding perubahan keseluruhan dirinya daripada kejauhan kepada kehampiran dengan Allah Subhanahu wa Taala. Maka setelah dia menguasai asas-asas ilmu yang cukup, maka barulah akhirnya taubatnya akan sempurna. Ramai orang yang tidak memahami apakah itu taubat dan akhirnya menzahirkan taubatnya kepada orang tetapi tidak betul-betul dari dalam. Akhirnya boleh terjerumus semula kepada permasalahan yang lebih besar. Tanda orang itu taubat dengan makna yang betul ialah orang itu akan sibuk dengan hal dirinya berbanding dengan orang lain. Kerana kerja taubat ni besar. Tidak semata-mata kamu itu sudah tidak lakukan maksiat yang kamu dulu lakukan, tetapi bagaimana memperbaiki diri setelah meninggalkan keburukan dengan kebaikan. Jadi kita tahu bagaimana kalau orang itu taubatnya secara penampilan sahaja, sikapnya lebih banyak kepada menghukum orang lain, memandang rendah orang lain, merasa mulia daripada orang lain dan sebagainya. Maka kita lihat perkara ini berlaku hasil daripada taubat yang tidak ada ilmu, taubat yang tidak berteraskan ilmu. Kadang-kadang dia mengaku dirinya sudah berhijrah, bertaubat dan sebagainya, tetapi merendahkan orang-orang yang masih dalam kejahilan, merendahkan kawan-kawannya yang masih lalai dan melakukan maksiat dan sebagainya, tanpa menghayati bahawa dia sebenarnya sudah dipilih oleh Allah SWT untuk bertaubat dan sepatutnya dia mendoakan dan mengajak orang lain bersama dengannya kepada kebaikan, bukan menghukum dan merendah-rendahkan orang yang belum diberi Allah hidayah untuk perubahan. Jadi kesan taubat yang tidak ada ilmu padanya akan menyebabkan orang makin jauh daripada tujuan sebenar taubat itu. Ok,
semakin jauh daripada tujuan sebenar taubat itu. Baik, setelah orang itu benar-benar melakukan taubat kerana Allah Subhanahu Wa Taala, bukan kerana pandangan manusia dan bukan kerana mudarat harta dan jiwa semata-mata, tetapi kerana buruknya dosa itu kepada keagungan Allah Subhanahu Wa Taala, maka dia menyambung perjalanan ibadahnya. Dia mula cuba mendekati Allah Subhanahu Wa Taala melalui ibadahnya. Maka rupa-rupanya ibadah ini pun tidak semudah yang disangkakan. Rupa-rupanya ibadah ini tidak semudah yang disangkakan. Orang sudah bertaubat kepada Allah, berhijrah kepada jalan ibadah. Rupa-rupanya jalan ibadah ini tidak semudah yang disangkakan. Maknanya untuk konsisten dalam ibadah itu satu perkara, dan untuk mencapai tujuan ibadah iaitu mengharapkan redha daripada Allah juga satu perkara yang bukan mudah. Dia mendapati bahawa jalan ibadah mempunyai awaiq, iaitu rintangan dan halangan yang perlu dia hadapi, yang mengepung dirinya dari kiri dan kanan jalan. Maknanya halangan-halangan ni nak tak nak mesti ditempuhi. Halangan dalam jalan ibadah ni nak tak nak mesti ditempuhi. Kerana apa? Kerana inilah sunnatullah di dalam perjalanan. Inilah sunnatullah di dalam perjalanan. Orang berhadapan dengan cabaran. Apapun nak sampai kepada tujuan kebaikan dunia pun ada cabarannya. Takkan untuk sampai kepada tujuan yang lebih besar iaitu hari akhirat, kebaikan di akhirat, tidak ada cabaran. Kalau orang mengatakan ibadah ini susah, tak ibadah pun bukan dia tidak buat yang menyusahkan. Cuma bezanya ibadah kamu susah untuk dapat yang lebih besar dan lebih mulia daripada apa yang kamu susah untuk dunia. Jadi kesusahan ini memang sebahagian daripada kehidupan. Orang tak boleh lari daripada susah. Kalau orang tidak susah, dia akan menyusahkan. Kalau orang tak susah, maka dia akan menyusahkan. Kalau dia santai-santai saja, pemalas tak nak buat kerja, maka dia akan menyusahkan orang lain untuk beri dia makan dan sebagainya. Jadi memang perjalanan ini, hidup ini, memang ada susahnya. Ada susahnya. Ada cabaran. Tetapi untuk mencapai kebaikan di akhirat, jauhlah perbandingannya berbanding susah untuk dunia. Maka sudah tentulah ada halangan-halangan yang perlu dilalui. Jadi ketika kita muhasabah, kenapa ibadah kita tidak membentuk kemanisan iman? Kenapa kita tidak merasa kemanisan dalam ibadah? Kenapa kita tidak merasai kehampiran Allah Subhanahu Wa Taala di sebalik ibadah yang telah kita lakukan? Maka persoalan-persoalan ini terjawab apabila kita memahami halangan-halangan yang kita sebenarnya tidak lepasi daripada rintangan-rintangan ibadah yang disebut sebagai awaiq. Maka rintangan dan halangan tersebut, kata Imam Al-Ghazali, ada empat. Pertama, dunia. Pertama, dunia. Yang kedua, makhluk manusia. Yang ketiga, syaitan. Dan yang keempat, nafsunya sendiri. Jadi, orang itu menghadapi empat halangan yang konsisten menghalang orang itu pada jalan ibadah kepada Allah. Pertama ialah keduniaan. Dan yang kedua ialah makhluk manusia yang di persekitaran kita. Yang ketiga, syaitan. Dan yang keempat ialah nafsu.
Semua orang nak melakukan jalan ibadah, baik nak solat, baik nak puasa, baik nak mengeluarkan zakat, baik nak menjadi penderma sekalipun, baik nak menunaikan haji sekalipun, baik nak melakukan apa pun, dia mesti mengetahui bahawa empat perkara ini boleh merosakkan ibadah. Empat perkara ini boleh merosakkan dan menghalang dia untuk mencapai fungsi ibadah itu, iaitu kedekatan kepada Allah. Bukan semua orang yang melakukan ibadah sedang mendekati Allah. Memang ramai orang yang tidak mendekati Allah dengan ibadah. Tetapi memang ramai orang yang tidak beribadah pun. Tetapi ada yang beribadah pun tetapi masih tidak mendekati Allah Subhanahu wa taala. Ini kesan daripada halangan-halangan yang disebutkan tadi. Lalu dia menghadapi setiap satu persatu halangan tersebut sebaik-baiknya. Pendakian ini disebut sebagai pendakian awaiq ataupun halangan-halangan yang konsisten. Dia harus melaksanakan empat kaedah. Empat perkara untuk empat masalah ini. Dia perlu menghadapi dengan empat kaedah terhadap empat masalah. Dia perlu menghadapi empat perkara ini dengan empat perkara. Pertama, dia perlu menghadapi keduniaan dengan tajarrud, mengosongkan jiwanya, iaitu melalui zuhud. Dia perlu tajarrud. Tajarrud ni mengosongkan cinta dia kepada dunia dengan proses zuhud. Tajarrud ini ialah mengosongkan hati daripada dunia. Melalui apa? Melalui zuhud. Kemudian dia perlu juga tafarrud daripada makhluk atau manusia, merasa bersendirian dengan hatinya daripada manusia melalui proses uzlah dan khalwah, banyakkan masa menyendiri dengan Allah. Dan yang ketiga, dia perlu muharabah syaitan, memerangi syaitan dengan mengenal pasti perangkapnya dan anak panah syaitan. Dan mudadah, dia kena membangkang hawa nafsu dengan mujahadah. Dia kena membangkang hawa nafsu dengan mujahadah. Jadi hawa nafsu inilah yang paling sukar untuk jadi bangkang. Nak bangkang hawa nafsu ni payah. Kita mungkin boleh berperang dengan musuh di luar, tetapi kita selalu kalah dengan musuh di dalam. Pahlawan. Sedang kita selalu menjadi pahlawan melawan musuh di luar, tetapi bagaimana menjadi pahlawan dalam keegoan kita, dalam takabur kita, dalam perkara-perkara yang ada di sana, gelora nafsu. Ini payah. Ya? Maka Imam Al-Ghazali memperincikan. Halangan pertama ialah dunia. Dunia yang dimaksudkan sebagai halangan bagi jalan ibadah ini sama ada menghalang orang daripada beribadah ataupun menghalang orang daripada konsisten dalam jalan ibadah ataupun menghalang orang daripada mendapat kesan daripada ibadah walaupun sudah menjalani jalan ibadah secara konsisten. Jadi halangan-halangan ini sama ada menghalang orang daripada melalui jalan ibadah ataupun menghalang orang daripada konsisten atas jalan ibadah, kejap buat, kejap tak buat, kejap buat, kejap tak buat. Ataupun yang ketiga, menghalangi manusia daripada mendapat kesan ibadah walaupun dah konsisten atas jalan ibadah. Nampak istiqamah pergi masjidnya, sedekah aja, puasa aja, pergi umrah dan haji dan sebagainya selalu. Tetapi dia pun sendiri tahu bahawa dia tidak mencapai kesan, iaitu merasa kehampiran Allah. Dia tidak merasa bagaimana akhlak-akhlak mazmumah terbersih, tersuci daripada hatinya dan digantikan dengan akhlak-akhlak mahmudah, akhlak-akhlak terpuji. Dia tidak menemui perkara itu di dalam dirinya. Sedangkan antara tanda orang itu ibadahnya diterima ialah merasa kehampiran Allah. Jadi dunia yang dimaksudkan ialah persona dunia, persona keduniaan dan kebendaan yang meragut hati manusia ke arah kepalsuan. Ya.
meragut manusia daripada kepalsuan. Meragut manusia ke arah kepalsuan dunia. Meragut manusia. Maknanya kita diciptakan untuk perjalanan ke akhirat. Kita diciptakan untuk perjalanan akhirat. Tetapi orang tak nak pergi kepada akhirat. Orang nak duduk di tengah jalan. Dunia ni macam tengah jalan lah. Orang nak balik kampung. Sekarang tak boleh lah. Kan? Orang nak balik kampung. Tapi tiba-tiba dia bentang tikar duduk tepi highway. Tak nak pergi balik kampung dia. Orang kata, kau bersusah payah keluar pergi highway ni bukan pasal nak duduk tengah-tengah highway. Yelah, adalah kawasan-kawasan yang cantik dekat highway. Tetapi itu bukan tujuan kita pergi naik highway. Kita naik highway walaupun jalannya cantik. Tapi tujuan kita naik highway nak sampai ke kampung. Walaupun kampung taklah ada tempat, taklah seindah highway yang di tepi gunung lah apa benda semua. Tetapi perjalanan ialah perjalanan seindah mana pun. Apalagi perjalanan ini nak dibanding dengan destinasi kita, iaitu syurga, ini jauh lebih besar lagi syurga. Tapi kita tersangkut di highway, tersangkut di keindahan perjalanan sampai tidak mahu meneruskan perjalanan. Tanya orang daripada kita, setiap diri kita yang dengar sekarang, kalau malaikat maut datang kepada kita sekarang, tanya, jom, kau nak mati tak sekarang? Tak ada orang. Tak ada terfikir nak mati lah. Kalau boleh nanti dulu. Kalau boleh nanti dulu. Bila nanti tu? Lepas setahun, setahun, setahun malaikat datang, memang kita nanti sampai 100 tahun pun. Mungkin akan nanti lagi. Jadi ada orang yang umurnya 60 tahun, 70 tahun, tapi masih mengharapkan kalau ada lagi 10 tahun. Nabi SAW umurnya pun 63 tahun saja. Tapi orang kalau dah 60 tahun, merasakan kalau boleh lagi 10 tahun lah. Nak buat apa? Sambung lalai. Kalau boleh lagi 10 tahun. Jadi, kita dah dengar di musim musibah ini. Allah SWT uji kita. Kita dah dengar musim ujian ini. Ramai orang yang meninggal dalam suasana yang sangat mendukacitakan. Dan perjalanan mereka sudah berakhir. Ia ialah cerminan kepada perjalanan kita. Jangan hairan kepada orang yang dah sampai ke kampung. Tapi hairan kepada kita yang tak sampai-sampai dan tidak bersedia untuk sampai. Tak bersedia untuk sampai. Kita sudah ada rumah tetap. Dah ada kereta tetap, tetapi apa pahala tetap yang kita harapkan lepas kematian kita? Apa amalan jariah kita? Kadang-kadang ada orang rumahnya duduk di sebelah surau, di kawasan taman. Rumahnya lagi besar dari surau rumahnya. Rumahnya lagi besar dari surau kawasan rumahnya. Ada orang tandasnya lagi elok daripada tandas suraunya. Tandas rumahnya lagi elok daripada tandas surau. Dan macam ni kita rasa kita bersedia ke untuk kembali kepada perjalanan, kembali kepada kampung halaman kita. Jadi banyak benda yang dipikirkan, banyak benda yang dinilai sejauh mana kita ni betul-betul hati kita sudah menghadap ke sana ataupun masih lagi tersangkut redha dengan kehidupan dunia yang sementara. Sementara ni sementara. Tambah lagi 100 tahun pun sementara juga kalau kita tidak fokus untuk kepada akhirat kita. Cakaplah orang lalai ni, tambah 10 tahun pun untuk lalai juga. Bukan tambah 10 tahun untuk beribadah. Kalau dia nak beribadah, dia beribadah sejak sekarang. Orang yang lalai, kalau ditambah 10 tahun pun dia akan sambung lalai. Kalau dia nak beribadah, dia beribadah daripada sekarang. Kalau dia nak beribadah, dia beribadah daripada sekarang.
Jadi godaan dunia yang dihadapi dengan tajarrud, dengan mengosongkan hatinya, mengosongkan hatinya daripada cinta dunia. Yang masalah ialah hubul hubul dunia. Yang masalah ialah cinta kepada dunia. Cinta kepada dunia inilah yang meragut manusia ke arah kepalsuan, ke arah kebendaan yang tidak hakiki. Imam Al-Ghazali ada mengilustrasikan kejahilan dan kelalaian manusia ini dengan mengatakan, kalaulah ada orang beri dua pilihan antara emas yang mudah luput, emas yang mudah luput. Tapi dia emas, cantik, tapi dia mudah luput. Dalam 2-3 tahun dia akan rosak. Dengan tembaga yang kekal, yang tahan lama, walaupun emas ni cantik tetapi dia akan luput. Dan pilihan yang kedua ialah tembaga, tapi tahan lama. Orang yang cerdik akan memilih tembaga yang tahan lama, kerana yang penting tahan lama tu. Bukan yang penting indah dan cantik walaupun sekejap. Yang penting tahan lama. Jadi orang yang cerdik akan memilih tembaga. Tembaga boleh pakai lagi, bukan tak ada nilai. Tetapi taklah sehebat, secantik, seindah emas. Tetapi ini tahan lama berbanding itu yang akan luput dalam masa yang terdekat. Orang cerdik akan memilih tembaga yang tahan lama walaupun emas itu nampak lebih cantik, tetapi sebenarnya dia mudah luput. Itu orang yang cerdik. Bagaimana pula dengan perbandingan dunia dan akhirat? Bagaimana dengan perbandingan dunia dan akhirat? Ya. Sedangkan dunia ini lebih hina. Dunia ini lebih hina daripada tembaga yang binasa, yang mudah binasa. Dunia ini lebih hina daripada tembaga yang mudah binasa, dan akhirat lebih agung daripada emas yang tahan lama. Dunia ini lebih hina daripada tembaga yang, bukan emas tadi, tembaga yang mudah binasa, dan syurga pula lebih agung dan lebih mulia, lebih indah daripada emas yang kekal. Emas yang kekal. Jadi ini ilustrasi untuk kita faham bahawa dunia ni kesenangan dia sementara sahaja. Golongan duniawi menghadapi godaan duniawi dihadapi dengan tajarrud, dengan sifat zuhud. Zuhud ialah meninggalkan keinginan terhadap dunia yang sementara. Meninggalkan keinginan. Bukan meninggalkan dunia, meninggalkan keinginan. Jadi orang tak cakap zuhud ni dia tak ada benda. Tapi dia cuba meninggalkan kebendaan. Itu daripada hatinya. Ni yang masalah. Cabaran yang kita sedang hadapi bukan cabaran dunia. Tetapi cabaran keduniaan yang mencengkam jiwa kita. Ini benda besar ni. Benda besar. Hubud dunia. Cinta dunia ni berorientasikan harta dan tahta. Hubul mal wal jah. Dunia ni dua benda lah. Dua benda. Pertama harta, yang kedua tahta. Ini cinta dunia. Orang suka kedudukan. Suka dia dipanggil. Orang suka dia dapat harta. Maknanya cinta dunia ni ada dua. Cinta harta dan cinta tahta. Cinta kedudukan. Dan Imam Al-Ghazali menjelaskan orang suka kepada kedudukan kerana dengan kedudukan tu juga lah orang akan tarik harta untuk diri dia. Harta digunakan untuk ikut, untuk dia dapat hawa nafsu dia. Kedudukan dan hati manusia juga digunakan untuk mendapatkan hawa nafsu dia. Kalau ramai orang yang ikut dia, lagi ramai orang yang suka kepada dia, lagi ramai orang yang mengagumi dia, hati sudah tunduk kepada dia,
Jadi lagi ramai yang dia boleh dapat manfaat daripada manusia. Dan ini sama fungsinya dengan harta. Harta dan hati manusia. Harta dan hati manusia kedua-duanya menghubungkan seseorang kepada apa yang dia nak daripada syahwat. Harta boleh dapatkan benda yang diikut syahwat. Hati manusia pun, kalau sudah cenderung kepada dia, semua dah jadi pengikut dia, maka apa yang dia nak pun dia dapat. Maka kerana itu, cinta dunia ini menghalang orang daripada jalan ibadah. Menghalang orang daripada jalan ibadah. Sebab tu Allah SWT ingatkan, Allah SWT ingatkan, antara orang yang Allah yang terawal Allah panggil, antara orang yang terawal yang Allah panggil untuk diseksa, bukan orang-orang yang pendosa dulu. Allah panggil pertama orang alim dulu, alim orang Allah panggil. Allah tanya, aku dah bagi ke tak engkau ilmu? Dia kata, wahai Allah, benar ya Allah, kau bagi ilmu ya Allah, apa yang kau gunakan, aku ajak orang kepada Allah. Namun Allah SWT kata, kau dusta. Dengan ilmu kau ingin dikatakan kau pandai, kau alim dan sebagainya, maka kau telah dikatakan alim, maka kau masuklah ke neraka kerana engkau inginkan perhatian selain Allah. Maka orang yang kedua yang Allah panggil lah orang yang berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Ini satu ilmu, ini bukan cerita kecilnya. Kedua orang yang berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala, Allah panggil dan cakap benda yang sama, akhirnya Allah mengatakan kau ini nak dikatakan pahlawan, maka sudah dikatakan pahlawan, sudah dikatakan kau cari kedudukan di sisi manusia, maka kau pergilah ke neraka. Yang ketiga pula, Allah Subhanahu wa taala memanggil orang yang infak, orang yang membelanjakan ke jalan Allah. Allah memanggil orang-orang yang dermawan, hartawan dermawan. Dan Allah SWT mengatakan, aku bagi tak kau harta di dunia, bagi wahai Allah, apa yang kau gunakan, aku gunakan dalam belanjakannya ke jalan Allah. Maka Allah SWT kata, kau bohong. Engkau derma, kau sedekah untuk dikatakan penderma. Maka kau pergilah ke dalam neraka. Jadi ini tiga-tiga ni amalan besar. Ilmu, jihad dan sedekah. Ini pun ada masalah kalau mencari habuan dunia, mencari kedudukan dunia, duniawi. Ini ibadah yang paling besar ni. Pun apabila dunia menghalangnya daripada Allah, melalui ibadah yang mereka lakukan, mengajar ke, berjihad ke, sedekah ke, maka itu semua ada bahagian-bahagian merosakkan fungsi ibadah itu. Apalagi ibadah-ibadah yang lebih kecil daripada itu, yang perlu sangat dijaga, jangan dirosakkan dengan dunia, dengan amalan dunia. Akhirat kita dibuat untuk dengan keduniaan. Kena jaga betul. Kena jaga betul. Bukanlah nak kata habis tu, kalau macam tu baik tak payah ada ilmu, baik tak payah jihad, baik tak payah ni. Bukan, amalan memang kita perlukan untuk bekal akhirat, tetapi kena jagalah bekal itu dengan cara yang betul. Bukan ancaman ini menyebabkan kita berhenti belajar. Kalau berhenti belajar berdosa juga, kalau kita tak tahu benda yang wajib kita tahu. Kalau kita tidak berjihad sedangkan ketika sampai masanya, memang itu pun berdosa. Ketika kita perlu bersedekah, kita tak sedekah pun dapat juga dosa bakhil, dapat juga dosa gerekut. Tetapi sejauh mana kita mengajar, tidak mengharapkan balasan, tidak mengharapkan perhatian, tidak mengharapkan sejauh mana kita berjihad, tidak mengharapkan pujian, tidak mengharapkan kedudukan, tidak mengharapkan pingat-pingat jasa dan sebagainya. Dan sedekah sebagaimana tidak mengharapkan nama, kemasyhuran, tidak mengharapkan pujian dan sebagainya. Jadi benda yang kalau kita mampu untuk paling minimumkan perhatian manusia, minimumkan. Kerana tidak ada yang menghalang kita daripada kegerinciran dalam ibadah lebih besar daripada
keikhlasan, keikhlasan, keikhlasan ini tempatnya payah, tempatnya payah itu di hati, di hati utamakan pandangan Allah. Jadi bagaimana untuk kita boleh merasa kosong daripada kecintaan kepada dunia? Maksudnya, macam mana nak hilang suka dunia ni? Maka Imam Al-Ghazali menjelaskan, jadi zuhud ini ada dua jenis. Zuhud ini ada dua jenis. Kita kena lakukan zuhud. Ya. Zuhud ini ada dua sebab. Kita kena lihat zuhud ini ada dua sebab. Ya. Sebab yang pertama, untuk kita konsisten dalam zuhud, kita kena faham zuhud ni ialah meninggalkan kecintaan kepada dunia. Bismillahirrahmanirrahim. Pertama, kita zuhud untuk konsisten dalam ibadah dan membanyakkannya. Kalau kita sibuk dengan dunia, ibadah kita pun tak konsisten, kadang-kadang tak, ibadah kita pun tidak menambah. Dia panggil banyak workaholic, banyak sangat kerja sampai ibadah pun kita tak buat. Jadi sebenarnya kesintaan kepada dunia menyebukkanmu secara zahir, sibukkan secara zahir dan batin. Zahir mengejar kerja, projek, mana projek dapat, mana job nak buat dan semuanya kejar. Ya, kesibukan batin pula, hati kita dalam sembahyang pun teringat, alamak, job ni dah buat belum. Teringat kerja dalam solat. Waktu di luar solat, banyak benda yang kita lupa. Tetapi dalam solat, banyak benda yang kita ingat selain daripada Allah. Na'udzubillah. Ini payah. Kesibukan zahir kita dengan sibuk mengejar kerja-kerja untuk ada tak part time, ada tak OT, ada apa, ada tak OT, ada tak. Tapi dalam ibadah kita tak ada memikir ada tak tambahan, ada tak apa lagi, ada tak lebih masa untuk ibadah, tak ada. Yang kedua, agar meningkatkan nilai amalanmu. Yang kedua, agar meningkatkan nilai amalanmu dan meninggikan kedudukan dan kemuliaanmu. Mungkin orang itu dia tidak sibuk dengan ibadahnya, dia tidak sibuk dengan kerjanya kerana mungkin gajinya dah besar, kan? Duduk rumah pun dapat gaji, gaji jalan masuk, gajinya memang dah besar. Work from home pun masuk 100% duitnya, tak ada tolak. Tetapi hatinya beri belenggu cinta dunia pun akhirnya kualiti ibadahnya sangat kurang. Hatinya masih memikirkan apa yang aku belum beli, apa yang aku nak beli, apa yang aku dah beli, apa yang... Jadi hatinya disibukkan dengan benda-benda yang cinta kepada keduniaan. Dunia ni menyibukkan hati kita kerana kita tak jamin pun yang kita dapat akan kekal. Sebab tu kita dengan cinta keduniaan ni ada tiga ketakutan. Kita dengan cinta keduniaan ni ada tiga ketakutan. Ketakutan pertama, takut tak dapat. Takut tak dapat dunia yang kita nak. Yang kedua, takut kehilangan benda yang dah dapat. Dapat ni, hilang nanti. Yang ketiga, takut tak berganti setelah kehilangan. Jadi cinta kepada dunia ni musibah kerana menambah ketakutan, ketakutan dan ketakutan. Kita hidup antara takut tak dapat benda yang kita nak, takut hilang benda yang kita dapat dan takut kehilangan itu tidak berganti. Ya. Maka dunia ini akhirnya merosakkan dari dalam. Sehingga kita tidak dapat fokus beribadah kepada Allah kerana memikirkan perkara-perkara keduniaan yang terbeban. Terbeban. Ya. Percayalah, lihat pengalaman orang, belajar daripada pengalaman sendiri, belajar. Tak ada orang yang cukup dengan dunia kalau dia tidak rasa cukup dengan dunia. Tak ada orang yang cukup dengan dunia. Mana ada orang. Kalau dia dapat berjuta, dia pun tamaknya lebih lagi canggih, dia nak bilion pula.
kita punya tamak tak sampai tamak orang yang dah ada juta-juta kerana dia nak bilion. Kita kalau nak terbayang nak dapat 100 ribu pun sekali dapat, Masya Allah. Mimpi pun setakat 100 ribu je lah. Itu pun tahu dah ini mimpi ni. Kalau kalau terfikir nak 100 ribu, maknanya itu dalam mimpi lah tu. Kalau nak terfikir nak 1 juta, itu lagi mimpi dalam mimpi lah. Dalam sangat lah tu. Habis kuat pun kita secara secara di alam nyata ni ialah 50 ribu ke, kalau dapat sekali 100 ribu tu banyak sangat. Ada orang yang akhirnya dia dah biasa dengan puluh-puluh ribu, maka tamaknya dah ratus-ratus ribu. Orang kalau dah biasa dengan ratus-ratus ribu, tamaknya dah juta-juta. Bila selesai? Kalau kita dengar orang ni ambil juta-juta, orang ni ambil bilion, orang ni ambil, kita 1 juta tu pun kita rasa dah cukup lah. 7 keturunan. 1 juta. Tak. Jangan. Kita belum di tempat orang-orang yang Allah uji dengan tamaknya bilion-bilion, tamaknya juta-juta. Pasal tamak kita pun sikit saja, tapi masih ada tamak. Tamak itu jugalah membesar dengan apa yang kita miliki. Kalau kita tidak belajar untuk cantas tamak yang ribu-ribu tu, dia akan sampai tamak yang juta-juta. Kita jangan hairan orang ini tamak sampai juta-juta, pasal tamak itulah asalnya tamak macam kita. Kalau gaji kita 3,000, tamak nak 5,000, tamak nak 10,000, sampai ambil hak orang lain sikit-sikit. Tak apalah, ini sikit-sikit duit hak orang. Sikit-sikit itulah tamak yang akan besar menjadi juta-juta. Orang dah gaji ni ratus-ratus ribu. Kalau setakat khianat puluh-puluh ribu, bagi dia sikit saja, tapi itu masih khianat. Tapi itulah bermula daripada gajinya 5,000, khianatnya 100, 200. Jadi dunia ni tak akan cukup. Dunia ni tidak akan cukup. Yang mencukupkan kita ialah rasa cukup, bukan dunia. Al-khona'ah rohah wa tamak junun. Rasa cukup itu rehat. Rasa cukup yang tak cukup, jangan cerita pasal dunia. Cerita pasal rasa cukup ada tak dalam diri kita? Khona'ah. Khona'ah ini rasa cukup. Al-khona'ah rohah. Rasa cukup ni rehat. Oh, tamak junun. Tamak ni gila. Tamak ni gila. Pasal apa tamak ni gila? Kan? Apa makna tamak? Tamak ni nak-nak dalam bahasa. Nak-nak sangat. Nak-nak dua kali nak lah. Maknanya tamak ni ialah kalau tak dapat tak boleh. Orang nak tak apalah. Kalau tak dapat okey lah. Tapi dia nak kalau tak dapat tak boleh. Ini tamak. Dan tamak ni gila. Kerana kalau kita nak dan tak dapat tak boleh, maknanya kalau kita tamak pun Allah tak nak bagi, tak dapat. Jangan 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 perlu tak perlu tamak pun. Sampai nak sangat, sampai kalau tak dapat tak boleh. Nak sangat tak dapat tak boleh ni gila. Sebab kita kena faham Allah dah tentukan bahagian kita. Sifat tamak tidak menambah apa yang Allah dah tentukan. Dan kalau kita tak tamak, tidak mengurangkan apa yang Allah dah tentukan. Kita hanya usaha saja untuk terus hidup kerana ibadah kepada Allah. Full stop. Tak perlu kerana tamak, tak perlu kerana... Ramai orang cakap saya nak berusaha untuk dapat lebih daripada ke dalam kehidupan untuk boleh sedekah lebih. Apa yang kita sedekah sekarang? Kalau yang kita sedekah sekarang masih lagi dalam 10%, nanti kita banyak duit pun sedekah pun masih lagi dalam 110%. Mungkin lebih kurang daripada 10%. Ketika sikitlah nak meningkatkan ibadah kerana tamak kita tak besar. Kalau orang gaji 5,000, sedekahnya 1,000 ke jalan Allah. Maka dia dah latih dengan 4,000 sahaja. Itu 1/5 dia dah mula keluarkan. Kalau orang itu merasakan, oh tak bolehlah 1/5, mungkin 500 sahaja ataupun 100 sahaja, nanti duitnya banyak pun banyak dia banyak juga yang dibagi bilangan, tetapi nisbahnya makin sikit. Dah dia dapat 100,000 sebulan pun dia bagi 1,000, kata dah banyaklah. 1,000 banyaklah. Dulu saya ustaz waktu 10 gaji saya 1,000, waktu gaji saya 10,000 saya bagi 500 je.
Karena 1.000 kamu bagi 1.000 saja. Jadi berapa banyak? Memanglah nampak 500 tu dulu, tapi sekarang dah 1.000. Tapi nisbahnya berbanding 1.000 yang kita dapat dulu, 10.000 kita dapat, 1.000 kita boleh, 500 kita boleh bagi. Tetapi sekarang 100.000 kita dapat, 1.000 rasa banyak sebab dulu kita hanya bagi 500 saja. Jadi tamak ni, bakhil ni, dia membesar dengan ketamakan kita. Jadi buat ketika ketika kita sikit lah kita kena bagi, sebelum akhirnya melarat jadi lagi makin besar, makin bakhil. Ya. Baik. Hakikat dan pembahagian zuhud. Zuhud ni ada yang kita mampu usahakan dan ada yang kita tidak mampu usahakan. Maknanya ada yang kita boleh berakhlak dengannya dan ada yang Allah yang akan bagi akhlak tu kepada kita. Dia ada tahap. Setiap akhlak macam tu. Setiap akhlak ada benda yang kita mampu usahakan sebagai kehambaan kita dan ada yang Allah akan bagi sendiri tanpa boleh usaha lagi. Akhlak macam tu. Sebab tu as-sabru bitasabur. Kita tak boleh sabar sebagai akhlak, tetapi kita boleh berusaha untuk sabar sampailah nanti Allah beri kita karakter sabar itu. Begitu juga dengan zuhud. Zuhud ini kita boleh usaha untuk tazahud. Tazahud ni berusaha untuk zuhud. Sehinggalah Allah yang bagi zuhud yang sebenar. Jadi, zuhud yang mampu dilakukan, diusahakan oleh seorang hamba ialah meninggalkan mencari dunia yang tiada pada dirinya. Maknanya, keduniaan ni ialah benda-benda yang lebih. Kita tak carilah benda-benda yang lebih. Mana yang kita perlu, mana yang kita perlu, itulah yang kita cari. Yang mana kita perlu, itulah yang kita cari. Yang tak ada, yang kita tak perlu, tak perlu cari. Kita fokus kepada mencari yang kita perlu sahaja. Selain daripada yang kita perlu, tak perlu cari. Ini tarbiyah Imam Al-Ghazali. Meninggalkan mencari dan menuntut dunia. Dunia ni ialah benda-benda yang kelebihan. Daripada, yang tiada daripada kita. Benda-benda yang tiada, benda-benda yang lebih, yang kita tak perlu, tak perlu cari. Kalau Allah nak bagi, maka kita belanjakan apa yang terhimpun daripadanya. Kita membelanjakan, dia panggil tafriq. Membelanjakan apa yang kita dah dapat lebih belanjakan. Kita mula-mula tak carilah benda-benda lebihan daripada dunia. Dan yang kedua, kalau dapat lebihan-lebihan, kalau kita sebanyak mungkin kita boleh keluarkan. Kalau kita ada 100% duit yang kita dapat gaji bulanan misalnya, mulalah dengan 20% untuk Allah, 80% untuk kita. Sampai nanti 20% untuk kita, 80% untuk Allah. Payahlah, memang payahlah zuhud nak sampai ke tahap tu. Tapi kalau kita tak mula, sampai bila-bila pun kita akan bergelumang dengan cinta dunia. Cinta dunia ni letih. Cinta dunia ni letih. Sebab bila kita tengok duit makin sikit, kita dah kelang kabut. Padahal belum tentu kita survive pun ketika duit kita dah habis. Mungkin meninggal dunia sebelum itu dan harta jadi milik orang lain. Ataupun nanti nak sikitnya Allah tambah balik. Jadi kita pun yang kelang kabut sebelum masanya pun dah satu hal juga. Ada orang tengah-tengah bulan dah kelang kabut. Tengah-tengah bulan kelang kabut. Jarang, sebab tu saya kata sebelum ni jarang orang yang kelang kabut tengah-tengah bulan, melainkan diboros di ketika dapat gaji. Dapat gaji diboros. Lepas tu tengah bulan dia dah pening. Jarang orang, tak ada orang yang bila dapat gaji diutamakan beli infak kepada Allah, tengah bulan dia risau duit dia nak habis. Lalu orang yang risau nak habis ni sebab dia sibuk habis belanjakan duitnya kepada apa yang ikut nafsu. Kalau orang yang belanjakan ke jalan Allah tidak pernah risau tengah bulan tak cukup duit. Sebab ketika dia senang dia bagi dalam jalan Allah, maka dia tahu ketika dia susah Allah akan bagi dengan jalan Allah. Allah tahu bagaimana nak bagi. Tapi kerana hujung dapat gaji sibuk belanjakan untuk diri dia, maka tengah bulan dia kelang kabut dah. Alamak, macam mana ni duit dah habis. Habis buat apa waktu dapat gaji? Makan yang mewah, buat masalah, buat benda-benda yang membazir untuk dirinya. Kalau dia dapat gaji 80% dia infak ke masjid ke, ke tempat pengajian ke, tengah bulan dia tak risau pun pasal dia tahu aku dah belanjakan kepada Allah. InsyaAllah Allah akan bagi yang dia mampu.
diperlukan. Yang ketiga, meninggalkan keinginan, mana berusaha untuk meninggalkan keinginan yang keduniaan tersebut. Maknanya cuba meninggalkan keinginan dengan merasa besarnya akhirat berbanding dunia. Dunia ni banyak yang kita kumpulkan, banyaklah yang kita tinggalkan. Kalau ada orang rumah banglo, matinya meninggalkan banglo. Kalau orang ni, orang itu ada kereta mewah, matinya meninggalkan kereta mewah. Maknanya orang kalau ada rumah mewah, ada kereta mewah, ada isteri mewah, semua mewah lah. Lagi nak meninggal nanti, kalau itulah yang dia sayang, itulah yang sakit. Tengok, aduh, rumah aku ni baru je habis bayar. Tengok kereta pula. Jadi orang yang tertekan ketika nak meninggal ni, melihat semua benda yang dia akan tinggalkan. Jadi orang yang meninggal tengok rumah papan saja yang dia nak meninggalkan. Kereta pun biasa-biasa saja. Kan? Maka jiwanya lebih rehat daripada orang yang nak meninggalkan harta yang sangat besar. Harta yang sangat banyak. Yalah, kita tak lalui lagi lah perjalanan ni kan. Tapi orang-orang yang kaya menghadapi sakit nak meninggal kerana melihat apa yang dia akan tinggalkan jauh lebih dahsyat daripada orang yang miskin melihat apa yang dia akan tinggalkan. Kalau orang kaya itu tidak banyak menyimpan apa yang untuk akhirat. Kalau orang kaya tu dia meninggal, dia tengok, alhamdulillah aku dah ada masjid yang aku bina, alhamdulillah aku dah ada madrasah yang aku tolong, alhamdulillah aku dah ada penuntut ilmu yang aku support. Ini insyaAllah. Tapi kalau orang kaya habisnya kat dunia ini semua, nanti dia berkata, habis aku tinggal meninggal, isteri aku ambil duit aku, dia kahwin dengan lelaki lain pula. Suami dia penat-penat cari duit, nanti isterinya yang ambil duit dan isterinya kahwin dengan orang lain pula. Habis cerita. Orang macam ni macam mana dia nak meninggal? Dia nak peluk harta dia? Tak boleh. Nak peluk harta dia tak boleh. Tak boleh. Jadi jangan keliru, jangan confuse. Fikir jangka masa panjang sikit. Kalau kita pun kerja nak ada KWSP, nak ada simpanan hari tua, kita fikirlah apa simpanan lepas tua tu, lepas mati tu apa simpanan. Jangan fikir masa tua yang kita tak pasti. Masa tua ni tak pasti. Tapi lepas mati ni pasti. Ke? Tak pasti juga lepas mati. Lepas mati pasti. Kita orang beriman tahu lepas mati ada kehidupan yang kita akan berhadapan dengan kehidupan yang memerlukan bekalan yang sangat banyak daripada ketaatan kita. Jadi kita pasti benda itu akan datang. Lebih pasti kita akhirat kita akan kita temui berbanding masa tua kita. Lebih pasti kita. Maka fokus untuk melihat kepada perkara itu. Sehingga kita boleh selesaikan cerita dunia. Adapun zuhud yang tidak mampu dilakukan ialah rasa kedinginan rasa terhadap dunia. Maksudnya dunia dah rasa dingin lagi. Tengok dunia dah rasa macam biasa je lah. Ini bila kita dah cuba meninggalkan cinta dunia, lama-lama bila kita memandang dunia pun dah dingin. Hati kita dah mula rasa tak. Mula rasa. Setelah kita berusaha meninggalkan keinginan kepada dunia, kalau orang nak bagi emas ke batu, dia pejam mata, cuba. Inilah, dia ambil, oh dapat batu, dia tak kisah pun, dia cuba lawan juga. Sampai satu tahap, orang keluarkan batu ke emas, dia buka mata pun dia kata, terpulang kau lah, kau pilih untuk akulah, dia dah tak kisah lah. Tapi mula-mula kisah dulu. Tapi dia pejam mata lah, sekejap, mana emas batu, dia ambil. Dia tak kisah lah, dia cubalah juga ambil emas ke batu. Kalau dia dapat emas, seronok sikit lah. Tapi dia dah cuba untuk meninggalkan keinginan tu. Lama-lama, sampai dia hilang langsung rasa keinginan kepada dunia. Maknanya dia rasa, sudah rasa dingin. Orang letak jongkong emas dengan ketul batu pun, dia dah keliru dah. Mana satu nak ambil ni ya. Sama je lah, kau pilih lah untuk aku. Dia dah begitu. Jadi zuhud jenis pertama, zuhud yang mampu kita lakukan tadi.
Dan ia permulaan kepada zuhud yang kedua. Cuba jangan cari benda yang lebih, tak perlu, yang kalau tak perlu tak payah. Cuba kalau dapat lebih bagi-bagikan, bahkan benda yang kita dapat kalau boleh banyakkan untuk Allah daripada untuk diri kita. Dan yang ketiga, cuba buang keinginan kepada keduniaan. Itu akhirnya sampai kita kepada rasa dingin kepada dunia tadi. Jadi hamba tidak sibuk mengejar dunia yang tidak dimiliki olehnya. Maknanya keduniaan-keduniaan yang lebihan-lebihan keduniaan tak sibuk. Orang lain ada rumah besar, kita perlu tak rumah besar? Anak kita berapa orang je, apa kita nak buat dengan rumah besar-besar? Nak buat tahfiz ke pula rumah kita tu, kan? Kemudian kereta mewah, nak pergi mana kereta mewah? Nak pergi main golf saja, nak pergi mana saja, ada ke kereta tu yang kita nak bawa pergi pengajian, ibadah dan sebagainya. Jadi benda-benda tu dipikirkan. Kemudian meninggalkan keinginan terhadap dunia. Meninggalkan keinginan di hatinya dengan mengagungkan pahala dan ganjaran Allah SWT di akhirat. Kita ni pahala sebab tak nampak je. Pahala ni tak nampak. Tapi kan kita beriman. Pahala ni sebab kita tak nampak tapi tidak menyebabkan kita hilang iman kita. Pahala ni tak nampak tetapi ada. Satu yang kita infakkan tumbuh satu pokok yang ada 10 ranting yang keluar lagi 100 cabang sampai 700. Dan Allah SWT yudha'if liman yasha', Allah gandakan, ikut Allah lah apa yang dia nak gandakan. Jadi pergandaan-pergandaan pahala ni kita belum menghadapi saat-saat kita akan meninggalkan dunia. Kalaulah kita dah berada di atas katil walaupun belum meninggal, kita sakit saja, terlantar saja. Macam kawan-kawan kita, ada setengah kawan-kawan yang Allah uji dengan penyakit COVID, dah duduk atas katil dah. Ini orang fikir patutnya aku banyak amal, patutnya. Ada orang yang stage 4, stage 5. Semua ni dah mikirkan aku sepatutnya tak ada rumah pun tak apa. Yang penting ada infak ke masjid ke. Ada. Ini semua orang yang dah ni. Sebab tu kalau Allah sayang, Allah akan bagi orang tu meninggal dalam keadaan sakit. Supaya dia muhasabah dan dia istighfar dan dia bertaubat kepada Allah SWT. Tak ditakuti orang-orang yang sibuk dalam lalai dan sebagainya, Allah tarik sekejap je. Meninggal dalam keadaan sakit jantung ke apa ke. Dia orang yang meninggal mengejut ni, sedihnya ialah kalau meninggal mengejut dalam kelalaian, waliyahzubillah, dalam maksiat, waliyahzubillah. Tapi kalau meninggal dalam ketaatan, tengah sujud ke Allah ambil, kan? Tengah semayang ke Allah ambil, ini tak apa, kan? Ini bagus, ini rahmat. Tapi meninggal mengejut dalam keadaan tengah-tengah nonton nyambung bola ke, tengah-tengah dalam kelalaian, inilah benda-benda yang na'udzubillah, kita pun minta simpan. Sebab itu dalam masa kita hidup ni kita kena muhasabah supaya kita tindakan kita lebih muhasabah. Maka yang terakhir itulah zuhud yang hakiki dan tertinggi. Jadi nanti kita sambung pada ayat sebelah. Maksudnya sifat zuhud yang hakiki ialah zuhud hati. Namun untuk mencapai sifat tersebut dan menjadikannya sebagai akhlak, maka orang itu perlu bersungguh-sungguh berakhlak. Perlu berusaha. Ia disebut sebagai proses berakhlak dengan sifat akhlak itu. Dia panggil az-zuhud. At-tazahud. Ya, insyaAllah. Kita sambung tentang bagaimana berakhlak ini supaya menjadi karakter kepada diri kita. Wallahu a'lam. Akafi bihadha al-qadar. Aku lukau lihadha wa astagfirullahaladzim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah. Syukur
kepada penonton-penonton yang berada di FB, boleh sharekan link kepada kawan-kawan ataupun kepada ahli keluarga masing-masing supaya masing-masing mendapat manfaat. InsyaAllah minggu hadapan kita akan sambung pada tajuk yang sama, bab zuhud. InsyaAllah terima kasih kepada Syekh Ahmad Mukhlis dan kepada penonton yang sudi mendengar majlis ta'lim pada pagi ini. InsyaAllah kita akhiri majlis ini dengan tasbih kafaratul majlis dan suratul asr. Syukran. Terima kasih. Terima kasih, Syekh. Baik, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Syukran ya Rabbi, syukran. Hadait qalbi, syukran. Wa darbi, syukran. شكراً يا ربي شكراً هديت قلبي شكراً نورت دربي شكراً شكراً يا رب يا منزل القرآن يا خالق الإنسان يا ربي يا رحمن شكرا يا رب يا منزل القرآن يا خالق الإنسان يا رب يا رحمن شكرا يا رب شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا شكرا يا رب